la mare d'Auteuil. Jeunes et vieux, ô vous, vengeurs de toutes sortes, qui, bravant la mitraille, en avant des remparts, tombés sous un ciel froid dans les plaines épars, frères, pardonnez-moi, si, voyant à nos portes, là même où vous aussi les voyiez autrefois, tous ces arbres couchés parmi leurs feuilles mortes, j'ose m'attendrir sur les bois. Ces bois nous étaient chers par leur site et leur âge, par l'ancêtre inconnu qui les avait plantés, surtout par la douceur des rêves enchantés qu'ils éveillaient dans l'âme en versant leur ombrage, par leurs sentiers étroits, leur sauvage gazon, et la fraîche percée où comme un clair mirage reculait leur vague horizon. Là dormait une mare antique et naturelle, où, vers le piège lent des brusques hameçons, montaient et se croisaient des lueurs de poissons, où mille insectes fins venaient mirer leur aile, ô si calme qu'à peine une feuille y glissait, si sensible pourtant que le bout d'une ombrelle, d'un bord à l'autre, la plissait. Trois chênes lui prêtaient leur abri vénérable, hors de la terre, autour de leur énorme flanc, leurs racines saillantes improvisaient des bancs, et vers l'heure où, l'été, le poids du ciel accable, leurs branches, sur leurs yeux ivres d'un vert sommeil, épandaient un feuillage au jour seul pénétrable, comme une tente en plein soleil. Leurs hôtes coutumiers, les enfants et les femmes, les rêveurs, les oiseaux, y coulaient leur en paix, sous la protection de ces rameaux épais, qui, pleins d'une odeur saine, et par leur longue trame, formant comme un grand luth toujours prêt à vibrer, rendaient l'air plus sonore au pur essor des gammes et plus suave à respirer. On lisait d'anciens noms de seigneurs ou de pâtres dans l'écorce gravée, et que dans ses retours, la sève grandissait, mais effaçait toujours. Dans le tronc, restauré tout le long par du plâtre, ouvert et cru au bas, s'était accumulé un poussier noir, pareil à la cendre de l'âtre, où des souvenirs ont brûlé. Ces lieux étaient profonds, nous ne pouvons pas croire que les chemins errants qui se perdaient si loin, les gros chênes et l'eau tenaient tous dans ce coin. Quel prestige éloignait leurs limites illusoires, et qui se rappelait, en y flânant jadis, que des hauts bastions l'austère promontoire bornaient si près ce paradis. Jeunes et vieux, ô vous, braves de toutes sortes, aux cris de la patrie en foule rassemblée, que la mitraille abat comme le vent dans les blés. Pardonnez si, ployant sous mes haines trop fortes, je songe par faiblesse une dernière fois à ces arbres couchés parmi leurs feuilles mortes, si j'ose encore aimer les bois. Les voilà donc à bas, ces géants séculaires, les bras épars, tordus dans l'immobilité, le fait horizontal, ras et décapité. Sur leur entaille, on compte aux couches annulaires l'ample succession de leurs rangs révolus, et le tronc endormi dans l'horreur des suaires, ceux dont les noms ne vivront plus. Ah, peut-être, s'ils n'ont ni blessure qui saigne, ces arbres, ni douleur qu'attestent de longs cris, peut-être ont-ils souffert, outragés et meurtris. Un tourment presque humain signe aussi qu'on le plaigne. Leur ruine, barrière aux chevaux des vainqueurs, inspire une pitié que la raison dédaigne, mais qui n'offense point les cœurs. Peut-être cherchent-ils entre eux pourquoi l'automne, qui suspendait la vie afin de l'apaiser, posant partout son deuil comme un discret baiser, farouche cette fois, frappe, ravage, tonne, et ne ressemble plus à l'automne de Dieu. Ou bien comprennent-ils à l'emploi qu'on leur donne qu'un bel arbre n'est plus qu'un pieu. Ils s'arment comme nous, fils de la même terre, leur sève et notre sang auront tous deux coulé pour cet illustre sol impudemment foulé. Tandis que sous nos murs l'aigle à la froide serre amène ses pillards par les sentiers des loups, et que les autres bois font avec eux la guerre, ceux-là du moins la font pour nous. Comme une vaste armée arrêtée en silence, écoute au loin rouler un galop d'escadron. Des arbres abattus, les innombrables troncs
attendent, menaçant, taillés en fer de lance. Les souches des plus gros sièges comme un sénat qui, dans un grand péril, se recueille et balance les chances du dernier combat. Seuls, ces débris guerriers des beaux chênes demeurent. L'eau qui baignait leurs pieds n'est plus qu'un bourbier noir. On ne reviendra plus à leur ombre s'asseoir. Les couples sont brisés, tous ceux qui s'aiment pleurent. Leurs gardiens d'autrefois se sont fait leurs bourreaux. Plus de nid, plus d'amour. Qu'ils tombent donc et meurent, comme les hommes en héros. Jeunes et vieux, ô vous, martyrs de toutes sortes, qui, par une mitraille invisible assaillie, tombez en maudissant l'épaisseur des taillis, frères, pardonnez-moi si, voyant à nos portes, comme un renfort venu de nos aïeux gaulois, ces vieux chênes couchés parmi leurs feuilles mortes, je trouve un adieu pour les bois.